peace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Apo umay nakaditaengan, sumikngeten di nakadibayan, tulong ti sabali jak awagan, si kalaeng umay ko ka mangan. Naimbag nga rabita yamin kaetin nga gagayang kinabsat. Kadagiti na dayo nga pagtatangan nyo, kablaawan da kayo manan, iti nasaya at nga intayo idadapaw, iti sumup nga, iti uno rabi. Nga intayo panagadal, iti leksyon, tayo iti dating sardam. Kat nga po Diyos iti madaydayaw, kaya nagyaman tayo, tunggal may sa kada tayo, dan tayo iti biyag sa lunat. Kaya nadanon tayo manan, iti oras nga panagdengag, panagadal, kadag iti sasaon ni Apo Diyos. Kabaan, iti panakaaramat, dahitoy nga istasyon, iti radyo tayo, AWR, Ilocosur, 88.5. Kaya kadwak nga, aday ti Master Control ni Brother Dondon Torano, ken kastamot tinumutoy biyang Brother Florendo Biteng. Kumabkablaw kada kayo iti naimbag nga rabi tayo amin kaapsa. Ket itintay pa nagpatuloy dawatek man nga agdumog tayo tintayo pa nagkararag. Managparabor ken manangaasi unay nga Dios mi. At yamang agsukimat kami kadagiti sasauyo. Ket dawaten mi Apo iti panakiakadayo kada kami ba itan iti nasantuan nga espiritu. Iti laksid nga adda kami nga nasalunat iti nagmalmalam iti panangaywan nyo. Ket Apo kasapulan mi met iti agtaraon iti nasespirituan. Tingkam panagadal kadagiti sauyo ket kaduanda kami ba itan iti nasantuan nga espiritu. Tapnon itigas tao Diyos, maparangay, mapadakkel, ken maitanok da ka, maidaydayaw da ka, itin kami panagadal kadagiti sasaon. Ket Apo dawaten mi nga bendisyonam, iti adalan mi, kastamot dagiti kakabsat, nga agduwibuya, iti Facebook Live, agdengdengag kadagiti pagtatangan da, babaan iti radyo. Apo dawaten mi met nga, bendisyonan nyo isuda, itultuloy idang nakaduan, iti aldaw, ken itatay ang rabi. Da kayo manan ti makiadda, ken mga iwan kada kami. Giyaman kami o Diyos, iti agtultuloy nga pamindisyon ken ayat yo. Tadinawat mi, ken ipakpakasi mi ida, iti napatengalagan na po may Jesus. Amen. This is your Adventist World Radio. Iti Paulo ti adalan tayo ay iti ngabsat iti daytoy nga rabii iti Domingo napaulwan ti padto natungpal. Ijay Isaias 7 14 nga ingana iti 16 ayat nga absat. Kunana ti Emmanuel ket maysa a pagilasinan anay silpo iti matudtudo a narigat akas saad ni akas. Sakbay paya ati ubing nga Emmanuel ket mataenganan uno mataengan tapno makikadeng na tinagdumaan dagiti kita ti taraon ti daga dagiti dua nga ari na akaguram mabaybayan to. Daytoy ket tudtuduan na ti daga ken ari ti Assyria ken ti akin amyanan nga Israel. Ken ipaganetget na ti kari ti Dios at ituray da ket mapukaw iti mabiit.
Nubasaan tayo ayat nga kabsat iti Isaiah 7 versikulo 16 ditoy iti pakakbasaan tayo ket siguro nasayat no basaan tayo aya. Tapno tikas ta ket adda ti Biblia yo kinawan adda nga malawlawagan tayo kadagiti tintay panagadal. Verse 14 nga ingana iti 16. Kunana gapuna ti Apo metlaeng ikan na kayto ti maysa pagilasinan. Daytoy a maysa a birhen agsikugto ken maipas ngayto iti maysang anak lalaki ket maigalad to itinagan nga Emmanuel. Mantikilya ken diro ti kanananto intuno ammuna apaiden ti dakes ken pilyente na imbag. Ta intuno di pay ammo ti ubing apaiden ti dakes ken pilyente na imbag ti daga dagiti dua nga ari akaguram. Ari na akaguram mabaybayan danto. Dagiti apit ken taltalon ti Huda madadael danto babaen kadagiti daga ti Assyria. Isuwa dagiti tattao pakairamanan ti Emmanuel iti daan a testamento asino man dayta mapilitan danto nga agsubli iti taraon dagiti agkalkalautang ngem kabayatan a marigrigat danto at daan danto ti makaanay a pagbiagda. Kasano ano tungpal ti padto may papan iti Syria ken ti akinamyanan nga Israel. So diyay binasa tayo itatayaten nga bsat ken no irugi tayo ijay verse 7 hingga iti 16. Dijay may baga nga no kasano iti kalpasan nga isuda dagitoy nga duwang pagarian. Ket adda nga kadwada nga manggubat iti Huda. Am dagitoy ket saan da nga nagbaligi sipod ta ijay muno nga panagaral tayo. Mabasa tayo nga kuno naadal tayo nga gapu iti panagpatulong ni Ari Akas iti Ari at ti Assyria nga ni Tiglat Pileser ti Damasco. Nga iti panangadal tayo iti leksyon tayo mabasa tayo dito nga daytoy padto ni Isaias ket naited idi agarup 734 BC iti sungbat ti pasuksok ni Akas ni Tiglat Pileser III ket inaramid namet lang itinalabit a masapul nga maramid. Isuket rinumek na ken amyanan a panagkakadwa pinarmek na ti Galilea ken dagiti rehiyon ti Jordan ti akin amyanan nga Israel. Pinapanaw na dagiti sumagmamano nga umili ken pinagbalin na dagiti teritoryo a probinsya ti Assyria. Tinabati iti Israel ket naispal idi ani Hosea kalpasan a pinatay niya na Aripika. Simuko ken nagbayad iti buwis. Iti 733 ken 732 BC pinarmek ni Tiglat Pileser ti Damasco, ti kabisira ti Syria. Kalpasan na inaramid ti Syria a probinsya ti Assyria. Isu nga idi 732 iti unag ti agarup dua atawan ti padto ni Isaias ti Syria ken Israel ket nadagdagop ti pannakaabakda. Ket nalpas ti amin nga agpay kadagiti duangar ari nga isu anang ames ken Akas. Iti sana nagbayag kalpasan ni Shalmaneser di 5 ket sinukatan na ni Tiglat Pileser III idi 727 BC ni Ari Hosea ti Israel ket nangaramid iti napolitikaan a panagbekkel babaen ti Alsana a maibusar iti Assyria. Dagiti taga Assyria ket inalada ti syudad ti Samaria idi 722 BC ket impanda dagiti rinibribos nga Israelita ijay Mesopotamia ken Media nga ijay ket iti ududi na napaslepanda kadagiti lokal at tattao ken napukaw da ti pakabigbigan da. Ti Dios ket impadto na tinapasamak kadagiti kabusor ti Huda ngem ti punto na ken Akas kas daytoy ket mapasamak lata nga uray no saan a kasapulan nga agtalag iti Assyria. So nga ijay mo na nga lawas ka sa tunay din na panalawas na basa tayo diyan na adal tayo nga no nagtalag ni Ari Akas iti panang kaited ken kuan na iti pamabalaw ken kastamot iti panakaited kanya na iti
balaag, siguro kat nasaysayat pa'y kuma iti nagbanagan. Tauray ko na iti leksyon kat nga uray no saan na nakasapulan nga agtalik ti Assyria, talaga nga mapasamak tada iti kat ngem iti parte ngamin ni Ari akas ayat niya sa isu kumadijay panangipalagip ti Dios nga isukat haan niya kamatalag iti sabali uno iti Ari iti Assyria no dikat iti kini kumaapo Dios ngem saan ta nagpatulong iti Ari at iti Assyria. So nga iti kuna dati padto na tungpal iti nga absat isu nga ibagbaga iti Biblia nga daytoy duwa nga ari ket mapukaw iti mabiit ket napasamak. So nga adda iti saludsod ditoy baba iti pag-eleksyon tayo nga kunana utuben no nagbiag ka kuma ijay makinamyanan a pagarian kabayatan nga amin dagitoy ket mapaspasamak da kasano tining ket ngatan naglaka a mapukaw ti pamati anya ti maramidan ta ita nga aldaw tapno masursuro a pagtaginayunan ti pamati tayo anitibker tapno intondom tayong dagiti didigira iti masakbayan makapagtalinad tayo a natibker. So nga adal tayo ay ito niya gagayam ken kabsat nga iti kapadasan tayo no da tayo ket adadang agtalgagad agmatalag kini Apo Dios umay kada tayo iti kinatalgad ken panaka isalakan kadagiti peggad wenno kadagiti kabusor tayo ngem gapu iti kadagiti met saan nga nasaya at nga kapanunutan dagiti duwa nga pagarian nga mangsakop iti Huda so nga iti padto natungpal kadakwada nga isuda ket mawarada maabak da iti gubat ket isuda tagikwaan iti Assyria iti niabsat. So nga kunana ditoy no wenno datayo kuma iti nalabit iti adda iti dayta nga tiempo laka nga mapukaw iti pamati. Ngem agyaman tayo ta iti kada tayo ipalpalagip ng sakbay ken wenno agyaman tayo ta adda daytoy nga palagip nga mangipakaawat wenno mangipbalbalaag kada tayo nga datayo ket masapul nga mapatibker tayo dagiti pamati tayo. Tapno iti kasta inton umay dagiti kapadasan iti panagbiag tayo ket adda tayong mabalin nga makapagtakder ken mabalin tayong ilaban iti karbengan gaputa dayjay pamati tayo adda nga naitalag tayo kini Apo Dios. Isu nga basaan tayo man kakabsat iti kunana iti umuna nga Pedro nga isu dati iti maudi nga teksto tayo iti daytoy panagadal tayo. Umuna nga Pedro 1:13 nga ingana iti 25. Gapuna idinto si babarikes ti sikat tinakemyo agtippel kayo ket imaldityo ti amin nga inanamayo iti parabon a maigto kada kayo iti panakaiparangarang ni Hesukristo. Kas anak ti kinatulnog di kay anamungan dagiti dakes at arigagayo idadda kay pay iti kinanengneng no diket kas dayjay nangayab kada kayo isu ti santo agsanto kayo met iti amin nakita ti panagbiag tadda nay surat agsanto kayo tasyak santuak ket no agawa ket no awagan nyo nga ama dayjay di mangidumduma kadagiti tattao a mangukom kas iti aramid ti tunggal maysa agbiag kayo as ibubuteng iti Dios iti bayat ti panaglasat yo. Nga muyo nasubot kayo ti baring-baring nga panagbiagyo. Nga patawid kada kayo dagiti amayo saan ang naaramat dagiti agrupsa kas iti pirak ken balitok. No diket gapu iti napateg adara daydi dara ni Kristo akas dara ti maysa kordero nga awan ti pagdaksan ken tulaw na. Isu anamuan sakbay ti panakabangon toy lubong. Ngem na iparangarang iti kamaudyanan na maipaay kada kayo.
Aga po ken kuha na mamati kayo ti Diyos, mamagungar ken kuha na kadagiti natay ket isu inikan na ti dayag, tapno ti pamati ken inanamayo adda kumat iti Diyos. Idinto ginuguran na dagiti kararwayo iti kinatulnog iti pudno, maipaay iti ayat apudno dagiti kakabsat. Agayan ayat kayo tinasgad, abuyugon tinadalos apuso, anabalbaliwan kayo anayanak, saan nga iti bukal nga agrupsa no diket iti saan nga agrupsa, agapu iti sao ti Diyos, isu nga agbiag ken agtaeng. Tayso amin nalasag kaslaruot ken amin adayag na kasla iti sabong tiruot. Tiruot magango ket ti sabong agtinag. Ngem ti sao ti Diyos mataginayon nga awan inggana ket daytoy ti sao dagiti naimbag adamdamag ana ikaskasaba kada kayo. O nagimbag ayatan nga kakabsat. Nga iti tiyempo nga datayo ket si Babarikas itinakam tayo. Iti daya pagayatan ni Apo Diyos. At tayo nga nagtepal ken imaldit kunan na ti amin nga inanamayo ti parambor maigto kada kayo iti panay kapairangarang ni Kristo. So nga nagimbag ayatan nga gagayem ken kabsat nga kas iti napasamak iti leksyon tayon adda dagitoy nga mabalin nga panunutan nga iti banag nga haan nga naimbag kuno banag nga saan nga panagaramit iti pagayatan ni Apo Diyos kin iti kinaawan iti apamati awan iti nasayaat nga mapagteng tayo no san tayo ayatan nga absat nga agmatalag kini Apo Diyos. Isu nga kasapulan tayo iti adal itang rabi maadal tayo nga kasapulan tayo ti agmatalag ken paaywanan pababalaw dagiti sao ni Apo Diyos ket dayta ti talged tayo kabayatan nga agpamati tayo ayten nga kaabsa. Kaya dawatig man pay nga sakbay nga aglipas tayo kabsat agtumog tayo itaintay panagkararag. Managparabor ken manangaasi unay nga Dios mi agyaman kami ama iti gundaway mi nga nang sukimat iti saom. Nga kadagitoy nga in kami naadal naipakita kada kami iti banag nga pagbalinan kasasaad iti saan nga sumurot iti pagayatan ken saan nga agpamatikan ka. Nagyaman kami o Diyos ta kadagiti panagadal mi iti adal mi itang rabii na amuan ken naipatalged kada kami nga inton da kami ket addang agaramid kami sumurot kami tungpalen mi Apo iti pagayatan nyo iti talged ken inanama ket maipaay maited iti tumunggal maysa kada kami. Pero do Dios iti panaglipas mi iti adal mi dawaten mi Apong iti nasantuan nga espiritu iti mangkadwa kada kami manan iti daytoy nga agpatnag maipaay iti salunat mi mangsalwad kada kami ngastametten dawaten mi Apo nga pakawanan na kami kadagiti makita yung labsing basol nga naramidan mi iti sangwanan nyo ken Kristo nga manubot mi dinawat mi amin dagitoy. Amen. Itangat kabsat iti naglipasan iti panagadal tayo ket pumakpakada kami manan ayaten nga gayam ken kabsat iti income intay panagadal iti leksyon ket ni Apo Dios iti may daydayaw iti panagkakadwa tayo iti ere ket ni Apo Dios ti mang bendisyon iti tumunggal maysa kada tayo naimbag nga rabi tayo amin kabsat. This is your Adventist World Radio.